Ахь цӀена ца хилча, бух фундамента цӀена ца хилча, гӀоппа вахьа южу и гӀишло, ша тӀехь йина гӀала хуьлу цунах. Цундела ца кхоьруш дерг хӀун ду? استدل ثم استقم. Далил нисде, цуьнца дӀагӀо. Лераме бусулба нах, хӀокху дуьнен чохь хила йиш йолуш, хилла йолчарах, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен рисалатца кху дуьнен чу веачхьана, цкъа а хилла йоцуш шуна хӀара санна фитне зама, оццул фитне зама ю шуна. Кху заман чохь ларвала хала а долуш, кху шен Мухьаммад дин тӀехь, манхӀаж тӀехь дӀавала хала а долуш, Элчано, Ӏалайхиссалам, ла аьлла моьттуш дуй шуна хӀокху заман? ХӀара зама фитнаш хир долуш, хӀара зама хила герга ду-кх цо йийцинарг, фитнаш даьржар ду массанхьа а. Бекъалур бу нах массо а декъашка. Царна юккъахь шен суннатах тасавелла ша ваханчу некъа тӀехула дӀаваханарг, шу асхьабех 70 санна веза хир ма ву АллахӀна гергахь. СубхьаналлахӀ! Цуьнан асхьабаш муьлш бу? Элчано, Ӏалайхиссалам, цхьана хьадисехь аьллий хаьий шуна, сахьихь долуш? Шен асхьабаш, шен асхьабаш, цара цхьана кенахь елла йолуш йолу сагӀина хӀума еза хир ма ю царал тӀаьхьа богӀучара, Ухьуд лаьмнаш санна йинчу хоржалла аьлла. СубхьаналлахӀ! Элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш муьлш бу хаьий шуна? Дала дуьне хьакхоьлличхьана уггар дика хилла болу нах Элчан заманахь хилийтина боху шуна. Элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала и шен Мухьаммад ларвайтархьама, цуьнан заманахь уггар дуьнен чу Дала дика кхоьллина синош оцу цхьана заман дахкийтина хилла боху. Цуьнан асхьабаш бу шуна уьш. Цара цхьана кенахь елла йолуш йолу хӀума гӀоле хилчахь, царал тӀаьхьа богӀучарах муьлххарша Ухьуд лаьмнелла кхечара йина харжалла еза ю-кх асхьабо цхьана кенахь елла йолу хӀума. ТӀаккха а тӀе оцу асхьабашка боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шух 70 санна веза хир ву-кх оцу фитнаш даьржинчу заман чохь шен суннат тӀехь дӀаваханчух. Атта дац шуна таханлера некъ. Ша верг вац шуна, со суннатехь ву, ас бакъдерг дуьйцу, бӀов бохуш лелхаш верг. Иза а вац шуна суннат тӀехь нагахь санна шен манхӀаж цо нисйина мел йоцу. Ахь дахьа а дахьа, нийса долу хӀума хӀара нийса ду хьуна, хӀара ду хьуна шариӀат аьлла бакъдерг ахь дӀааьлча тӀелоцуш воцуша, вай долуш ма-аллара, шен багара ара иккхича, и кхочуш дан хӀун дийр долуш ара ваьлларг, иза вац шуна суннат тӀехь. Тахана дуккха а ду шуна суннат некъаш. Вай усулаш, кхин оцу Ӏилман охӀла волчуьнга, Ӏилман охӀла верг шен Ӏилман охӀланца хила веза. ХӀора а шен професси йолуш ма ву, хӀора-м шен болх бан беза. ХӀора а шен некъехь къахьега дезар Делан дин толош. АллахӀ Дала хӀун боху? Ша аша толавахь, шу толор ду ша. Хьовса, иза деш маьӀна. Ша толавахь, шу толор ду ша. Массо а некъа тӀехь айхьа хьалаьцна болу хьайн корматалла йолчу агӀо ахь АллахӀ дин толадар ду-кх иза. Дала шарт хӀоттийна цигахь, условие. Аша ша толавахь, тӀаккха толор ду ша. Шу даим тоьлла хир ду ца боху Дала, аша толавахь, ша тоьлла хир ду. АллахӀ тола лууш ву вай. Вай муьлш ду АллахӀ толо? Вай хӀун дина толор ву АллахӀ? غني عن العالمين. Ӏаламашна кхачаме ву ша бохуш цо хилча. Цхьаьнгара хӀума оьшуш вац ша бохуш Дала хилча. Вай хӀун дина толор? Толор вац. Муха толо везаш ву? АллахӀ дин ду толо дезаш. И дин хьан толо дезаш ду? Вай ма-аллара, материальни цхьа хӀума ю и дин хьалаьцна толо? Яц, хӀоран даг чохь хьалагӀотто езаш ю иза. ХӀоран даг чохь хила дезаш ду. Шен даг чохь дерг маттехь хила деза. Ша маттехь дуьйцург даг чохь хила деза. Тахана уггар доккха кхаьчна умматийн хӀара хьал хӀунда ду? ХӀунда ца вуссу хӀора шен-шен метте? БежӀу бежӀу хӀунда вац? Учитель учитель хӀунда вац? Хьархо хьархо хӀунда вац? Цхьа хьархо дӀогахь ву, бежӀу паччахь ву, важа дӀогахь ву, важа эццахь ву, хӀун ду ца хаьа. ХӀунда ца вуссу хӀора шен-шен метте? Дера ца вуссу, хӀора ма дин толо гӀерташ Ӏалашонаш йоцу. Ислам дин шуна моьтту, лераме бусулба нах? ХӀара ислам дин хьайга толалур дац моьтту хьуна? Хьо цхьаъ бен вацахь, алхьамдулиллахӀ бохуш, хьо дӀаваха ца веза моьтту хьуна? Хьуна цхьаъ бен вацахь, аманат хьуна цхьаьнгга ма дуьсу иза. Вайга-м даьржина ма ду и аманат. Вай дерриг цхьаъ хила дезаш ма ду. Вай цхьа куьг санна, цхьа дегӀ санна хила дезаш ма ду. Вай лардан дезаш ма ду вешан аманат. Вай оцу АллахӀ дин толо дезаш ду. Айхьа Ӏамош долу Ӏилманца толур дац моьтту хьуна ислам дин? Ислам дин толалур ду хьуна вайга. Ахьа хьайн хаза гӀиллакхаш гайтарца, хьайн гондахьа болчеран безам хьайца хилийтарца, вежаралла бохуш долу хӀума вай даим юкъахь латтадарца, цуьнца вай толор ду-кх АллахӀ дин. АллахӀ Дала вайна тӀе ма ца диллина, вай ницкъ ца кхочу. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Цхьанне дегӀан цуьнан ницкъ кхоччул совдаьккхина тӀедуьллуш хӀума дац ша. Вай вуй те хӀора а шен ницкъ кхоччул деш хӀокху ислам динан? Вай хӀораммо шен-шен дегӀан жоп луш дуй хӀора сарахь, уггар хьалха сайга боху шуна ас. ХӀора суьйранна отчёт йоьхий вай вешан дегӀе? ХӀай дегӀ, хьо дахкалур долуш ду хьуна. Хьуна хьанеш дуур ду хьуна со куьзган чу хьоьжуш, ас мел кӀужал арахь хьекхарх, мел некъа сан тӀедаьлла шуьйра белш сан каде со чехка леташ хиларх, со тамаш беш сайн куьзгана хьежарх. 100 шо даьлча нӀаьнаш йиъна чалх хир ю-кх. И мел чехка валахь, хила а ма хилла уьш. Массарах Дала деш ма ду иза. Вай доьхий хӀораммо шен-шен дегӀе жоп. Ӏумар Хаттаб санна, Дела реза хила цунна. АллахӀ реза хилийла оцу Ӏумарна, Ӏумар хьехочу меттахь ийман лакхара хир ду шу баьхна. Оцу Ӏумар хӀун олуш хаьий шуна? Ша халиф волчу хенахь. Бусулбачу нехан амирул-муъминин ша волчу хенахь. Абу Бакр Сиддикъ букъ тӀера цхьа чо белира хьо, я Ӏумар, шен нанас Хаттабан вина кӀант хуьлучул а. Хьовсийша цуьнан гӀиллакх, Абу Бакарца цо далийна долу гӀиллакх. Оццул доккха хаза ийман долу Абу Бакар ву, оццул Дала дуьнен чохь волушехь Мухьаммадега, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ялсамане вохуьйтур ву аьлла кхаъ баккхийтина. Ялсамани чохь цунна хир йолу гӀаланаш йийцина волу Ӏумар. Шен нанас Хаттабан вина кӀант хуьлучул Абу Бакр Сиддикъ букъ тӀера цхьа чо белира ша. Цуьнан гӀиллакх. Цуьнан ийман ду иза. Оцу Абу Бакр Сиддикъ ийман, оцу Ӏумарс даима шел вазвеш хилла и Абу Бакр ийманехьара. Цуьнан гӀиллакх хилла, хаза хир долу гӀиллакх. Оцу гӀиллакхаш бен лакхара ма ца вина иза. Къудус хьадоккхучу хенахь Ӏумар Хаттаб тоьлла говр хьаялийна, тоьлла духарш тӀедуха аьлла шега тӀедухуьйтучу хенахь, Ӏумар муха веана хаьий шуна Къудусе? Мел доккха хьикмат ду иза. Тахана ислам тарих юккъахь цул доккха масал дац керста нах тахана цецбуьйлуш. Шаьш бусулба хуьлуьйтур бара шаьш оцу керста наха, оцу тарихехь цхьа Ӏамал мукъане а шайн тарих юкъа яийта. Амма ца хилла, церан ийман ца хиларна ца хуьлу уьш бусулба. Ӏумар Хаттаб, Дела реза хила цунна, Къудусе вогӀучу хенахь, оцу шарахь шелъелла хилла, асхьабаш ницкъ хилла, гӀелбелла, мацбелла, шелбелла, хьан хӀун ю ца хууш меттера хьабаьхкина нах, шело хьоькхуш, кехат яздина хилла цара Ӏумаре: «Я Ӏумар, тхо шелделла-кх, тхо мацделла-кх, тхо хьагделла-кх, тхан ницкъ ца кхочу Къудус хьадаккха. Тахана тхо гӀелделла, я Ӏумар, гӀо даийтахьа тхуна, бусулбачу нехан. Вежаршка кхайкхахьа дуьнен чуьра. Хьан орца догӀур дацара те шайна», аьлла, цара кехат яздича, Ӏумара сихонца Ӏусман, Ӏели хьакхайкхина, царах дагаваьлла Ӏумар. «Я Ӏусман, я Ӏели, хӀара кехат ма деана шега, ша хӀун де хӀинца? Ша ваха воллу цига», аьлла Ӏумар.